Head rattaspordi fännid, me teeme järgmise sammu ja nüüd on minu kõrval Eesti meister 2017 maastikuratta sõidu Eesti meister Grete Steinburg. Tere, Grete! Tere! No nii, ja head fännid, tuleme nüüd siia poole. Grete on hetkel Eesti parimaid maastikurattasõitjaid. Grete, kui raske see on, et olla Eesti parim maastikurattasõitja? Jah, et peab ütlema, et mul on päris palju, ma olen tegelikult päris palju nagu viimastel aastatel saanud juba väljas võistelda ja ennast nagu võib-olla maailma parimatega ka võrrelda ja ma pean tõesti nagu ütlema ja tõdema, et Eesti tüdrukute tase on tõusnud ja on üpris heal tasemel, kui nüüd just silmas pidada maastikuratta sõita ja maratoni, et tase on järjest tõusnud ja järjest ühtlasemaks läinud, et ja parim olla ei ole sugugi lihtne, et alati ja kogu aeg peab pidevalt selle nimel tööd tegema ja midagi ei tule lihtsalt. Kui palju sa aastas treenid, et olla parim siis Eestis? Praegult põhirõhk tõesti läheb minu elus ratspordile ja treenimisele. Muidugi ma teen ka muid asju kõrvale, aga suurem osa ajast läheb mul treeningutele ja üldse kogu sellele protsessile, mitte ainult treenimisele, vaid toetajate leidmine, noh, kõik mingid psühholoogiga alustasin näiteks see aasta koostööd, et sellised kõik asjad nagu võtavad aega ja mida järjest professionaalsemaks ma üritan minna, seda rohkem neid nüansse tuleb juurde ja treeningutele aastas kulub mul sadu tunde. Ennem kui Taneliga ka rääkisime, siis see sisu saab olla oluliselt suurem, et mitte ainult nagu rattasport, et sinna nii-öelda trenni minna või tööle minna, et see peab olema nagu kõike peab seal olema, sest muidu lihtsalt vist paneks ratta kõrvale. Et sa ütlesid ka, et sa teed muid asju ka kõrvalt, aga enamasti teed rattasporti või tegeled sellega täna. Aga kui vaatad tulevikku, kui kaua veel rattaspordiga ja kuidas need muud tegevused nüüd sinu ellu hakkavad juurde tulema? Kui palju? Kuidas see protsentuaalsus muutub? Mult on päris palju küsitud, just 5 minutit tagasi tegelikult mult küsiti, et kaua veel või kas järgmine aasta veel muutad mudas, et ja ma ütlesin, et jah, et see on kuidagi minu elu nii suureks osaks juba muutunud ja hetkel veel võib-olla ei kujuta ma seda oma elu ilma nagu selle asjata ette, et aga noh, ma võin öelda seda, et mitte midagi nagu selle rattaspordi tõttu tegemata ei ole jäänud minu jaoks. Mul on haridus käes, mul on kõrgharidus, et ma olen kindel, et ma leian tulevikus oma õpitud erialal tööd ja saan nagu järjest siis noh, ma võin öelda kindlalt seda muidugi praegusel hetkel, et rattasport jääb alatiseks ikkagi minu elu suureks osaks ja ma ei kujuta ette seda päeva, kui ma nüüd ei tahaks enam rattaga sõita, et see on jah minu elu osa. Aga lähme nüüd sinna välismaale, ehk meie teema püstitus oli täna, et kuidas sõita siis neid sõite ja tuure väljas pole Eestit. Sa oled selle aastal käinud Portugalis, Austrias, Lätis, et kuidas sa neid nagu, kui me võtame selle Lätis, ma kõtan ette, Läti on suhteliselt lihtne minna, et selle sõidad hommikul kohale ja tuled õhtul tagasi. Kui on tuur, siis jääd ööbima sinna, aga mis veel, kui me räägime Lätist kõigepealt, et miks minna Läti ja millele seal siis tähelepanu pöörata? Jah, Läti on selline nagu pooleldi nagu võib-olla meie kodusõit, et see on lähedal ja hea, jah, isegi piiri ääres on mitmeid sõite, et reaalselt sõidaksid nagu Lõuna-Eestisse, et miks tasub minna just sellepärast, et tihti lugu pole seal varem sõidetud. Uued rajad, võib-olla mingid uued kokemused, uued emotsioonid, uued sõbrad, uued tutvused,
et kõik see, miks tasub minna, et jah, minu nagu põhjused võibolla on see, et just uued rajad, et kui siin Eestis võibolla sõidan neid maratone ja nad juba kipuvad ikkagi korduma, kui ma olen juba 10 aastat rattaga sõitnud ja võistelnud aktiivselt, et need asjad kipuvad korduma, siis Lätis tihti lugu ikkagi avastan uusi kohti, uusi sõita, et sellepärast võibolla tasub juba minna, et kihvte radu on. Aga konkurents Lätis võrreldes Eestiga ja just naisteklassis? Jah, et konkurents on tugev, et seal on paar sellist tugevat naist. Et üldjoontes ma ütleksin, et Eesti tase on ühtlasem. Et Eestis on siin 4-5 naist isegi maratonidest rääkides, on kes sõidavad stabiilselt kogu aeg samasse auku. Seal on sellised 2-3 heal juhul, kes on väga tugevad ja siis on juba selline hästi suur kukkumine, et aga nagu sellised harrastajaid, sõitjaid on väga palju ka Lätis, et samamoodi nagu Eestis, et järjest populaarsemaks on see ikkagi muutunud ka naiste seas, et naised julgevad tulla ja peaks ka julgema, et see ei ole tegelikult midagi hirmsat ja alati on ju võimalus ka valida distantside lõikes, et võid ka ju minna lühemale sõidule või et noh, korraldajad on tegelikult teinud selle ratta sadulasse tulemise väga lihtsaks inimesele, et tuleb lihtsalt ratas endale võtta ja minna. Et. Aga lähme Lätist sedasi, lähme siis sinna Euroopasse, et juba sinna minek, pikem sõit, tuleb kindlasti koha peale jääda, tuleb suhelda võibolla teisel tasandil korraldajatega, et mina ei ole käinud ja mina tahaks küll teada, et kuidas siis seal neid sõite peetakse ja mida siis, kui mina harrastana lähen, et milleks ma valmis pean olema. Jah, et milles see nagu mõte tuli üldse, et rääkida sellel teemal, et järjest enam on populaarsemaks muutunud see, et ka Eesti harrastajad tahavad välja minna ja tahavad proovida. Ja aga tihti nagu ei julgeta või ei teata, et kuidas ikka minna või mis moodi, et sellesse mõte tuli, et võiks sellel teemal tegelikult rääkida, kellel nagu kogemust on. Et esimene asi, millele nagu tuleks tähelepanu pöörata, on see, et mida sa tahad. Mida sa tahad sõita? Kas sa tahadki sõita mingit trenni mõttes, mingit paari päevas sellist pingutust? Või sa tahad sellist raskemat 6 päevast näiteks, et või tahad üldse lihtsalt ühe maratoni sõita, et aga jälle selline midagi raskemat võibolla, et kõigepealt sa pead endale selgeks mõtlema, et mida sa tahad. Ja kui sa oled selle selgusele jõudnud, tead, et nii, nüüd ma tahaks sõita 6 päevast, noh, ta on näite, et tahan sõita 6 päevast tuuri. Siis sa pead mõtlema, mida sa selleks tegema pead? Kõigepealt, hästi oluline on igasugune eeltöö. Et eeltöö internetist, mis see võistlus üldse endast kujutab. Uurida tuttavate käest, kas keegi on käinud seal, kas keegi teab, mis maastik, mis olud seal on. See on hästi oluline, et siis tuleb uurida kindlasti seda, et kui teed näiteks registreerimise. Et ma ise olen ka nagu palju neid asju uurinud ja kui sa teed registreerimise, siis mis sa saad selle raha eest? Mis sa saad registreerimise raha eest? Et see võib olla väga erinev. Et toon näite. Käisime Algarve tuuril. Ja maksime osalustasu. Osalustasus, sisaldus, võistlus ja kõik. Ülejäänu pidid sa ise juurde ostma. Et sellest siis sa pead juba arvestama, et sul need kulud kõik tõusavad. Et see ei ole, et sa maksad selle osalustasu ära ja sa saad sinna elama minna, sul on hotellid, söögid, kõik olemas. Et see tuleb sul lisaks veel. Aga on ka tuure, kus näiteks on Portugal tuuri, kus sai samuti sõidetud Portugal MTB tuur, et
Seal vaatad, näe, 450 eurot on registreerimine, on näitajal, et eelmine aasta oli. Ja seal oli näiteks majutus juba sees. See on jälle sinu jaoks võit, et sa maksad selle raha ära, sul on majutus juba olemas, sa ei pea üldse muretsema selle pärast. Et jah, hästi oluline on teha eeltööd. Uuridki, mida siis organiseerija sulle garanteerib ja mida sa pead ise veel muretsema lisaks. Siis on oluline eeltööd teha ka väga raja suhtes, et mis olud seal on, mis ilm näiteks, et need kõik tegelikult nagu hakkavad mängima väga suurt rolli, et siis nagu sellest asjast lõpuks nagu mõnu tunneksid või et sa saaksid sealt positiivse emotsiooni, et kui sa ei ole eeltööd teinud, lähed siin sama rattaga näiteks, millega sa siin Eestis sõidad, mõtled, mis seal siis ikka on, et lähen sõidan läbi, et siis päris nii see ikkagi ei ole, et hakkavad mängima nii kummid, nii ülekanded, et kui Eestis siin sa oled harjud, et 5 minutit sõidad mäge ja oledki mäe otsas ja saad laskumisele minna, siis Euroopas on tihti lugu ikkagi mäed sõidad tunde. Ja kui sa pead ikka seal raske ülekandega tunde väntama, siis no ma arvan, et päris nagu sellise suure naeratusega sealt rajalt tagasi ei tule. Et oluline jah, kõige tähtsam märksõna on ikka eeltöö, et alati tuleb eeltööd teha. Aga kui palju siis sellist harrastajat nendel tuuridel on, et või need tuurid, kus sina käisid, on pigem mõeldud sellisele sportlikumale inimesele, kes treenib nädalas rohkem? Et minusugune mees, kes sõidab nädalas võibolla ühe korra rattaga, et kui ma nüüd pean kannete ja kummide ja kõige muu peale ka mõtlema, siis ma vist ikkagi valiks selle Eesti sõidu. Ehk et kui ma ei lähe võidu sõitma, kas ma saan hakkama siis ka sellise väga lihtsa ettevalmistuse ja lihtsa rattaga seal mägedes? Ütleme nii, et sa saad hakkama, aga kindlasti see ei ole, sa ei saa sellist nii head emotsiooni, ma arvan, sellest. Sa ei, võibolla ei tunne sellest nii suurt rõõmu, kui võibolla sul oleksid head ratted ja hea õige ülekanne, aga sa saad loomulikult hakkama ja aga selles mõttes, et need tuurid, mida mina sõitnud olen, et need tuurid on ka mõeldud arrastajatele ja seal on väga palju arrastajad ja järjest nagu tundub, et järjest populaarsemaks see maratoni tuuride asi muutumas on, et väga palju arrastajad selle asjaga tegeleb ja tegelikult pean ise ütlema, et nüüd kui olen viimastel või noh, selle loo ajal eriti proovisin just selliste paigituuride asja, et siis võibolla see päris palju arendab nii vaimselt kui füüsiliselt ja teeb nagu muid sõite, neid ühepäevased maratone nagu vaimselt ja füüsiliselt sulle palju lihtsamaks, et järgmised sõidud, kui ka tuled Eestisse, et siis need ei ole enam midagi sõita, et need on sinu jaoks palju lihtsamad ja aga loomulikult ei tasu minna jah, ilma treenimata peale, see on pigem jah, kehale ja vaimule liiga ränk, ma arvan, et alati tuleb ikkagi ettevalmistatult minna ja teada, mida sa teed. Hooaeg on sinu jaoks praktiselt läbi vist, jah? Jah, et ma lõpetasin eelmisel laupäeval hooaja ära, jah. Et vaatad uue hooaja poole, et mis plaanid uue hooajaga on, et kui palju siis Eestis, kui palju välistuure ja mis on selline pea, selline õnnestumine oleks, kui õnnestub? Jah, et tegelikult kuna eelmine laupäeva alles hooaeg lõppes, siis päris sellist uue hooaja plaani ei ole veel paika pandud, et mu isa on nagu selline mänedseripoolne inimene minu elus ja tema nagu aitab mul ka kalendrit kokku panda ja see on nagu veel päris 100%-liselt koos kõlastamata, et aga kindlasti ma rõhutan, et väljas tuleb käia ja väljas see annab ikkagi väga palju kogemusi ja kõike juurde, et aga järgmine hooaeg
hetkel käib toetajate otsimine ja kui mul õnnestub kõik toetajad piisavalt leida, siis kindlasti on plaanis kaks Portugali tuuri ja ka muid. No, ja siin on palju lahtisi otsed, aga noh, kindlasti tiitlivõistlused MM ja EM maratonis, et ma olen nagu selline maratonide sõitja, et ma tahan nagu jääda oma liistude juurde ja proovida. Ja see hooaeg näitas, et see maailma tipp ei ole nii kaugel, kui kõik räägivad tegelikult, et sinna on võimalik lähemale saada ja tuleb lihtsalt tööd teha ja vaeva näha. Ja et see hooaeg sai väga paljude, väga suurte riikide maratonimeistritega näiteks koos sõidetud, mis on juba tegelikult päris suur näitaja, et tuleb lihtsalt jah, tööd teha ja vaeva näha. Väga hea. Kas on Gretele küsimusi? Ma toon siit kohe oma mikrofoni alla, kui keegi tahab küsida. Tšau. Tšau. Ina tahtsin seda küsida, et kui palju sa kokku puutud ja juhtub enda tuuride ajal ja mis võimalused ja kuidas sa lahendad tehnilisi küsimusi? Seal rattaga juhtub, ma ei tea, rehvivahetus, mis saab, katki ei sääta ju. Jah, et mul tegelikult, võin kohe rääkida lugusid, mis mul siis juhtus. Et kahel Portugal tuuril, millal ma võistlesin, oli paaris sõit. See tähendab siis, et sa sõidad kellegiga koos. Mina sõitsin koos Maaris Meieriga. Ja ma mõtlen nüüd, mis tuur see oli, nüüd mul kahe tuuri vahel. Igastahes esimesel, jah, see oli Portugal tuur, et esimesel etapil juhtus nii, et mul tuli sadul lahti. Sõitsin tükk aega ja kuulen mingi kolisemine toimub ja ma ütlesin Maarisele ka, et vaata, et tagant, et ei saa aru, et mis asi see koliseb. Ja oli selline pikem laskumine ja no ei jää kolin järgi. Ja üks hetk ei olnud enam sadulat all. Ja siis oli küll ehmatus, vaatasin taha, et oih, et nüüd läks küll halvasti, et 40 kilometrit veel minna ja et päris nagu püsti peal ei jõua minna. Ja siis oligi lahendus selline, et Camelbackis olid kuus kandid, meil oli vedamist, et meil ei kadunud ühtegi juppi sealt ära, nii et me keerasime sadula peale tagasi rahulikult ja sõitsime edasi. Aga õnneks seal jah, ühel etapil veel oli, et mulle oli tagukumm läks tühjaks, et siis noh, see oli nagu lihtne, et balooniga ja et selles mõttes läks hästi, et tehnilisi nagu apsakaid ei olnud palju, aga see sadula jama oli jah, et noh, just eelnev nädal sai nagu sadul vahetatud ja ju siis ta ei olnud piisavalt kõvasti kinni, et aga kui juhtub, siis tuleb lihtsalt ise hakkama saada, et nii palju peab ise oskama ja teadma, kuidas mida teha. Ja noh, Maaris ka oma kogemustega, tal on kõvasti neid rohkem kui minul. Näiteks ta tõi jälle ka, et eelmine hooaeg sõitis ta Portugal tuuri Eesti tüdruku Liisa Eerbergiga ja neil oli hästi palju ebaõnne. Ja ta ütles, et mis tema õppis sellest eelmise aasta siis tuurist, et mitte kunagi ära unusta nipukat kaasa võtta, sest see kulub alati ära. Väga hea. Nipukat kaasa siis kõigil ja mitte end rattaspordis. Kes soovib veel midagi küsida? Tšau. Et kas sa käid või kui te käite paaris sõitmas enne neid sõita nagu rada nagu ise ka luuramas või see raja tutvumine on ainult profiili ja kaardipõhine ja juttude põhine? Jah, et Maarisega me sõitsime kahte tuuri siis koos. Esimene oli Algarve. See oli meis siis, me elame seal Portugalis suhtiselt Portugali keskosas, et sealt on lõunasse siis umbes 500 kilometrit Algarvesse siis. Ja
Algarve tuuri jaoks me eelnevat kodutööd nii-öelda ei teinud, selles mõttes, et me ei käinud radu vaatamas, sõitmas, proovimas. Ainus kodutöö siis oli tõesti profiilid ja vaatasime kaardit, et mis moodi ja mis moodi võib-olla tuleks toituda, mis moodi midagi teha. Teine tuur oli Portugal MTB tuur, mis oli meie kodus cirka 40 kilometri kaugusel start siis vähem isegi. Et seal me tõesti käisimegi, kuna Maariska oli ise eelnevalt seda tuuri sõitnud, siis ta ka osasid radu teadis, osad olid juba tuttavad ja osad ka GPS-i järgi käisimegi vaatamas, uurimas just tehnilisemad kohad. Sõitsime läbi, sest et jah, Portugal tuuril oli, ma nüüd ei mäleta, kas viimane või eelviimane etapp oli päris tehniline, kus ikka minul ikka oli, ikka võttis jala värisema, et oli hästi kiviseid lõike ja see annab tegelikult, kui sa juba tead, mis sa ees ootamas, siis see annab päris suure eelise. Ja eriti just, kui see on mitmepäeva tuur, et sa oled väsinud juba seal kuuenda etappi alguseks ja kui sa tead, mis siin ees ootamas on, sa tead oma jõuvarusid planeerida ja jagada, siis see annab suure eelise teiste ees. No nii, Grete, ega meil on siin niimoodi, et juba Meelis Aasla rattamehaanik on peagi tulemas peale. Igal juhul jääb sulle soovida edu ja tervist ja et need väljaspool Eestit tuurid annaks siis nii palju hoogu, et suudad selle kunagi ka tulemuseks teha, mis sind ennast rahuldaks või ehk, et mida mainitakse suuremas kirjas ära Eesti meedias. Nii et edu sulle. Jah, aitäh. Ma ühe asja unustasin veel, mis on oluline, mida ma olen õppinud aastate jooksul, et kui sa lähed välja, siis alati tee kindlustus. Sa saad alati kindel olla, et kui midagi on, siis on kõik korras. Aitäh! Aitäh!